Phung kaham jotono. Nahadi hamno bini babu bumtwi khe ri chum ri rikha ulta pulta khainai. Yang khe bo o satungni sampli kwrwi da abo bai thwngo. Hachugwi se tongsio. Hwnkhe ta khe bini nana bai bini kaka phaijak borok bai tongo. So tini 7 October, hwnkhe tini ang thanai, chwraino twlangwi thangsinai Aguli o. Ayang bini thagu, bini yong song khatangjakma mar wng tongbaikha. Emne bini yong, mane ani bai da. Borok to daily se call khaio, video call. Hamno naina bagwi bini yong bai bini dada ta. Hwnkhe daily call khaio borok. Hwnkhe bong nari thanai, ang to bong nari mang thangjago. Hwnkhe buphuru phainai, buphuru phainai, buphuru phainai hinwi mang swng tongkha, hwnkhe tini bo thangya hin tongma se. Hwnkhe ma thangsinai because current disturb khaisukha. Twi kwrwi, filter o twi kwrwi kha, tanki o twi kwrwi kha. So, aboni bagwi tini jodi no current phaiya hwnkhe to chwng paikha. Hwnkhe aboni bagwi thangsinai hai ta. Inverter to tongo, hai phano bo bai to twi tisai maya bwle. Hwnkhe twi se main nangkukmani. Thanai wngkha phuru bo June no da thangkha mung aphuru bo omtwi wngwi no ma thango. Watwi phainai current rok kwrwi, twi rok kwrwi khai. Tabuk o reason hai phano emne no chwng thana to hinwi tongo. Yang aro Aguli thangwi nai para bo kisa thanai hinwi nai Jompui o. Hwnkhe thampui bangmani. Hwnkhe abono ready wngna. Thangna brum brum no bag kwbangma. Yang duita, yang duita. Hamni bag o duita. Mukhani. Wngkha ration ni bag. Aro khe eko bini carry bag rok tei bottles rok dakha ta. Tabuk chwng thang tongo Aguli o, sarik wngkha, sarik o se ma thanglai sio. Hwnkhe sogwi tei sogwi tei ko andra gundra se wngwi thangkha. Tabuk chwng sokpaikha Agartala o, yang khe ham bini yong bwrwi tei bini dada bai malainai tongthokjagwi tongo. Tabuk khe ani friend kaisa momo order khai rohoro, Polo Tower ni se order ri rohoro ambo. Hinkhe tabuk review khai naigena, bomtwi wng chai naigena. Polo Tower ni soup nwng naigena. Not bad. Kisa sompap khata Polo Tower. Sompap kha. Hinkhe Polo Tower ang tabuk nini momo kormo kormo no chai naigena do. Mosdeng bo thentre achar hai wng tongkha ta. Omo horwani. Horwani tamo jani swnamjak. Haba. 50 taka na momo thok le. Ang thok liya. Phung aikha, ham khe iko ta phan thuwi tongkho. Hwnkhe yang khe nahadi ri rok raniya, omo dikhe se ri rok ma phwrano, oro khe bini yong thuo sofa o. Hagule? Thagu, thagu? Hagule? Iko thagu. Thagu thana nai tongkha. Oi, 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 oi. Ninro da. Phailiya ninro. Ninro phailiya. Nin thagu thana nai tongkha. Naigena. Duri rok bai thugo, duri rok bai. Dwkhwi. Nini thagu thang to bai. Thang do, se ko kite. Ha, ang phai wan do. Ang phai wan do kite. Khobor ba kwrwi. Acha, acha. O kwrwi so to. Tata. Nai thang di lama rok. Auto bai da thanai. Auto bai. Tata hindi mama. Auto bai thanai, 10 taka khai sogwi ble. Eko side khai thang di yang uklok twi rogo gari rok phai ano. Tata hindi. Thangka thago. Nahari kalangkha. He. Buru buru khaidi mama. Buru buru. Buru buru. Khaidi. Khaidi. Buru buru khaidi ambai. Buru buru khaidi. Da. Ma paini mokol nukliya. Bo phunukdi. Nwng bo class soika? Tuo diba? Nono bachai phunugo ni kwkwi. Ang bachakha. Do opai, nwng agi chwrai phuru gan sama rwchap khnar gari. Gungar. Do. Ma, te khe ning kwkwi rwchapma nwng gungar hinwi. Ma. Tamo sao nono. Ta rwchap di hino. Norok se solai, solai norok. Ni bukung khe kolok ta, bini bukung khe kepher. Ai tamo khe. So, tini khe bwkhanai rajaknani thangrana parlour o. Yango khe thuma se bachaya kho, ayang auto khe phaina nai tongkha. Cholo, cholo, cholo. Chwng tabuk parlour o thangsinai. Bwkhanai rajaknani, na? Ha? Yang naisiknai. Eke sabo bo. Thuma bachadro ba hain jakhate. Chwng tabuk nongkhorwi tonglaio. Tabuk khe auto bai thang tongo parlour o, ham khe sida tongthokjagwi da tong, tamo tong saimanya bini expression o kunu phano sijakya phataro nongkhorkha hwnkhe. Mo mwnwi hai mwlang mwlang se tongo, eko yang Astabal aro Durga Puja wngnani nai tongo. Pandal rok sajokjak, tamo tamo rok khlaijak. Hwnkhe yang bo khe naibai ta yang yang gari laimani sida haino mwlang mwlang sai parani bwrwi sijak suka. Hwnkhe chwng parlour o sok paikha. Parlour o sok pai eko hai wnglai ma tonglaikha ta. Tamo khe ranai hinwi bo ta phano confuse parlour o phai se. Bo confuse wng tongo, yang khe borok tangmani parlour o. Eko yang khe sida. Wngbo khaisuka, problem khaisuka. Mirik na phugo. Khairoknai ma tong to. Light naisigo saka o. Ang khe to rajak paikha hair, hwnkhe tabuk ani friend rajagwi tongo, eko bo khe layer cut khaikha. Ang khe just straight cut se khaisio. Bo hwnkhe moi kotoni nogo, bo bwswk naithok naithok khe bag rok swnamna rwngo. Hwnkhe kebo norok painani muchung tongkha hwnkhe bini through twi paimano. Hwnkhe ang norokno tabuk kisisa phunukgwno bini ro tamo tamo bag tong tabuk norok design sawi bo norok subrwi mano bini thani o. Hwnkhe eko obo khe bo just bo bini design bai bo khlaimani ta. So, tabuk khe chwng kiphil laikha. Moi kotoni nokni kiphilwi thang laikha. Pujani light rok hamno phunugo, ham hwnkhe Naithokjagwi mwlang mwlang chawi nasigwi tong tongo. So next vlog o haino hai malaiyano. Tini jora tei aswk nung sinai, jotono no hambai nai tongmani bagwi.